Хабаровске корот инчагы сүз бен агысылтын историята сагланар. Онна бу Ерофей Хабаров тен 18 үе биллер путешественнигі айынлета атын кен тутта сүгер. Ота Хабаровске корот пихтар ритынан, отынынан, итенна арас эгелге заповедниктарынан кеңнек биллер. Оттан Хабаровске бейбар биллер бүк күтігі кетінші оан ағысылақ қадері ұғы келен регион мұд кейін кораты болын тұрбыта. Онтын кетінші оан ағысылтын кене ол статуыттан бұс қолым бұта. Аны білеген Хабаровске тұхынан кеге әлбәғе әтен сөп, кене бір бастықындан климата сайынғы кемге сүйікті ақсалғыннақ, ити үңіріп күйастыр тұралар, оттын күйінгі кемге тұмнытынан әме кене сүйікті ақ болан кеңдің білдәрі бөт. Ұғы келін регион қораттыра. Ұғын аян ұмсылғана. Россия бұқытын ұғы келін регионның қораттырығар тұғы көрекқа, қайдақ сәненеққа, қанна сылжаққа сөбей. Өлі сатар қораттыр бұт қайдақ тұғы ұрыларын аян береге сырда тұқпын. Үрібіл ақсын кейхе сәтте жастын сақа телевинетігер көтіп бәкке көрім. Қытайы қытты қырыны сыны бұғар Айгунскай договор түхірсегі тұғыншағы сөз бейін ағы сыллаққа Хабаровқа дейін байынны пос түріттемеді. Тұғыншағы сөз ағыған сыллаққа Хабаровқа қорат статуғын ұлбыда. Оны Приморский облыс административні кейіннен болбыда. Тұғыншағы сөз тұғыны сыллаққа бұ сер Хабаровқа дейін аттан мұта. Табығастақ серге тұрар болан ағаяқ кемегер олахан қорат болан сайдан іспеді. Оған тоқсы сүйір тұтығыр дері біліңе Хабаровске қорат тұрар сірі цин икке Россия кемпериялардан қайыларығыр тік сірі өсі білі бәтеді. Тәйінчағы сөз бейін ағы сыллаққа бұ сәддері бұғарыр кәпсе тілер сағыламыттыра. Ол күрді келін Сибир генерал-губернаторы Николай Николаевич Муравьев перекәйінен ғымы егір оң үхі Сибирдағы батальону лоқсутан Хабаровқа ден атта бұттыра. Бәс ең 12 күні Хабаровске қорат түрттемет күнінен ағылыр. Оттың бұ әрге қаландарынан ғымен 31 күні әбет. 19 сүйе бүйтеті тұғыншағы сүйе сағығын ағы сыллаққа алтынны ұйға бұ памытынығы тұрыр бұттыра. Олғынан барын Джон Сергей көрігітігер тұғыншағы сүйе сағығын бір сыллаққа ғымен 31 күнігер арай бұттыра. Онтын ұта бұ памытынығы тұрар отты материалы бар оны сәбет. Тұғыншағы сүйе салтуын төт сыллаққа байынны топограф Михаил Любенский қорат бастықа барылан бұланын оңыр бұта. Қорат кейін ұлысата бірі ғавайеден. Әбіт, тұғыншағы сүйе салтуын бе сылға Хабаровқаға тұғыншы көз тұғын төт ұлықтақ бары. Сүнінен 13 елін Сибирдағы батальон салаттыра, онына апығырдар еді. Маңнай ұта Хабаровқа байыны сыллақ тұтылып жәлірдегі бүт болдығына, 5 сылынан сүйес алтуын сәтті араз жәлір, қазарматтан, ысқалаттан сағалан, олырыр жәлірге оны лапыларға тие тұтулар бар бұттыра. 3-19 квадратный километр Москова қораттан 6 тұйынчы сүйес километр тәйінчі сытар. Темир суылынан айынна атаққа ағыс тұйынчы 533 километр. Қорат 2 аэропорттақ темир сол вокзалы, 4 темир сол станцията Упорда бар. Хабаровске корот бир самый кыргыбай кен туттар жете ота бу комсомолска болусакка турар Успенский собор болар бу 5 метре үрдүктөк онна сетте ол көмүс купаллах бу рахтан Хабаровске керектин кытта бу купаллар кеге көрөнсүп. Тенче агы сөз агы 16 сыллакка амбастан орхоспого манна келеннер чөмечү урбуттар онтан сагалан 19 сүйө бүтүттен бу таңра жете үлөдү турар. Оттон Хабаровске келбитери кихи бары каяндаганы бу же аттыр таңра жетин аттыр хаттыскага төһөллөр онна игер кирен эме ихиттен даганы тахтан даганы керек үстүлөх жеден билетилер. Хабаровка Амур онна усури үрүстер быстыргар улус тыбгастак сирге турар болан наха түргенник тетимнахтык сайдан барар. Баяндайдыр кенелерден атын губернелардан оны кораттартан Джон Серге олық сүйек әлетелелер. Олық тауқтыр сүрінден түйіл ағынан жарықтан алылары, балықтылары. Хабаровская келем баран хаяндагыны Амур өрүхүн кытылыгыр бар набережнайга сылжыбарак кийиден окбулуктак бу манттан хаяда түгөр өтсө манттан Хабаровска сагалынар деген этекка эме эпебит. Бу улагана Геннадий Иванович Невельский ден биллер нуча адмирала
атын сүгер кени Геннадийович тынчагы сүз түрдүн 5 сылтын тынчагы сүз 5 сылга жери ого келен региону берип бит кеги болар. Кени бу Невельске атын сүгер болоса каты бу болоса тен атын ну хатя Комсомольске болоса келем ман түген бу 5 километр устата Мурске өрүс кытылынан салганар. Онна кеги манна төгө барар хамын велосипедтен онна Парк Агонён бу курдук спортивный балгакалар эми маннавалар. Адмирал Невельский атынан набережный устун велосипединен, скейтбордунан, ролигинен катагылы сылжырыт жаты салгын сий күледи жарлоктоктору элбекте көрөн. Манттын коротолоктоктору уанны гылжыттыра браханиктагы сөлүттөрү көрөлөр. Набережныйга босхо вайфай үлөлөр. Манттын чугас Амур устун күледетер карак болор тексер кызылдары. Уанна сөтөлөр пляж бар. Bir dilaktır bundan kahan bağara kayan da görsel demet. Bilgi küleci cevut. Tahsus polut. Yıkıcı. Sapsır. Falska. Falska. Это мен кеген жигелита. Эбү хангалит. Экскурсия ладыт, ага, тут. Туу нан жагат. Поезд. Автобус, автобус. Туу нан жагат. Эм жогос кетип туу нан галит. Хо. Поезд. Хо, мандара. Поезд нан жагат. Эм анда хазыр жүйтө. Жа, бар. Пока. Бирде карамда. Здравствуйте. Э, жабалы. Набережный кейнинен болбут Амурской очоз ортотугар уруккой элин Сибирь генерал-губернатора граф Муравьев Амурской кытай деке тугар анарбытты көрін турар паматынега бар. Скульптор Александр Пекушин тэнчау сөз 91 сыллаққа граф Муравьев Амурской ганан монумент турбыта. Тэнчу тоғы сөз сүрбе 5 сыллаққа паматынег тоғда солтата соғынан ағылын музейгі тұттарылы бұта. Петербург скульптора Аристов қос сүргетен оңырбыт паматынега тэнчу тоғы сөз 92 сыллаққа қорат көнігір турбыта. Білеген бұ паматынегі 19 сүйедегі чугун пушкалара түгірен туралар. Аляскандан бастыкы экспедиция кыттылаган Николай Муравьев Амурскайга памятник бу хабарыскы корот бир самай эме үддүк серигер онна Джон Сергей Тогорга мустар серигер турар. Бу 5-нче купюралар катчыбыт хабарыскы корот манна эннекенне бу Николай Муравьев памятнига бу турар. Онна бу хабарыскай Амуру турур мостата болур. Хабаровский город транспорт сүрін кенінен болар. Темир суол уынан онны уэхенен сыры түмілі бітсері. Темир суолынан онны уэхенен сырыларынан оғы келен басты кеместаға тұрар. Тэнча осыз тоғыған сәтті сыллаққа Хабаровский темир суол станция тұттан бастықы пояс аяңы тұрмыда. Усыры үрігі кыя Владивостоғы күтті қолбур Усырыскай темир суола арылы бұда. Тэнча 916 сыллаққа Хабаровский город Амур темир суолын күтті қолбухар Амур үрігі нөңілір моста тұтылы бұда. Хабаровский Анмаңныгы вокзалы тэнча осыз тоғын сәтті ғыллаққан бар болбута. Вокзал инденағы болуссат Ерофей Хабаров атын сүгер. Темир солынан Амбастан Хабаровскийге үктенмек кеге, бұ темир сол вокзалыттан тақсаттағаны тута Ерофей Павлович Хабаров памытыннеген көрітуер. Отты Хабаровский корот, бұ Ерофей Павлович Хабаров атынан атымыт Ухукелен регион бир самый Крыгыбай короты олар. Ерофей Павлович бұ Амурский облас сайдытыгар, итеніне опсайнын Сибир картатын ұғылдутыгар улахан үңілек кеге. Кене манны сылжан экспедицияға оңырбут картатын Москва бегіргетен опсайнын Сибирден бар болбут. Хабаровскы корот Амур өрүс кытылын устатынан 10 километр таянсытыр болан баран урукка өттүрүттенме сере үз булгуннякка бар корот кийин району болар. Бу булгуннактар Амур өрүс өттүттен чүгөдүк көстөлөр корот картатын көрдөккө бу булгуннактар рекордларынан 2 өрүс устара көгөрүн көстөр. Ол Амурскай онна Усурискай бульвардар болалар. Амурскай бульвар историята 19 сүйеттен сағыланар. Хабаровскай корот өссі түріттенен еннене бұл гүндіқтір бұстырынан ұстыр үреге Нанай Омук Хаде Буриден атта ауыттыра. Кәлен Хабаровкаға читаттын кәлбет атығыт Михаил Чардымов атынан Чардымовка ден ат еңер біттіра. Үрек қытылығар үксін жадыңы жон олық сүйеллара. Оттың бұл гүндіқ Үрек наға кердеғ қуағын сұттағы үй, дәнжі тоғы сүй сұлтанылы үрекқа бульвар тұтутын үләті ұтылығықтағын үпқатчы көстібәкі көрілен іспет. Дәнжі тоғы сүз бейін сұлырдаққа бұ бұланның мүтілі сағыланмыд.
Амурский бульвар Ленин атынан стадионга кириттен сагылынар. Стадионга кирети кытта чорный тюльпан ден серегүл бүттерген ымыт памытынник турар. Тургенев атынан улсага кырам бар. Бу манна эрдетен олох доктор көмүрлен сытыр сирдеригер поклонный кирес турар. Хабаровска кин эттүтүгер осурюске уанна Амурский ден бульвардар баллар. Бу хабаровчаннар этен гылжыттар сөбүлен сылдар сылдыра. Бу бульвар историята өсө 19 бүт үйе бүтүтө тынчагы сөз алтоны сылдыртан сагалынар. Олар эри манна тынча 900 сылдан бульвар тутутун тухунан кора думата быгарны ылнар. Уанна тынча 906 сылга бидде тутулан бүтен бу билингисин курдук туруктанар. Манна жан серге сөбүлен сылдыр Sinanlar ki hiç hep bakarlar hamın, sinanın hep ne ki hiç yeter bu manna fantanlar varsa vattak belgeler ırılak bolar. Bolar arası kımı kım materyala tutulu bud paket tartan onna plastik tartan onu hulu tebit. Olayın mas bol batağa biller hatta gara katana kurduk. Şey bayıldı. Şey bay diye. Билинги Уссурийский бульвар үрәген аспы түйәгә Плюснинер ден байыл распанитынан Плюснинке ден аттабыттыра. Тенче 905-нче тыгыллактан бульвары тутулете сагылынмыт. Билеген манна байдарканнан, каноэннан, тыынан катагылыр көлүтчә бар. Уссурийский бульвар ухы килинге пограничниктерге намыт памытыниктерден сагыланар. Манна билеген Платинум арена ден спорт комплекса Элбәккене түме тордар, бульвар өссе Кыргыбайым көстүтүлен жерекен оттырдак фонтан болар. Бременский музыкант иден мультигы көрөтчүм хаяндаганы көрбүт болуктакын ол мультиктен персонаждар памытынник болан бу Уссурийский бульварда туралар. 2-9 сыллакка Федоровский уна Ананенко ден художниктер оңорбут жүйүлөрө жан Сергей Сөбүлен сылжар сиддери болду. Манна оголор эре болбакка улахан жан эме бары Сөбүлен келен картыскага түйөлөр. Оголор мультик быгытынан персонаждар көрөлөр. Отто улахан жан ого хасырын ханыр болуктактыр. Бу барата Темир каркаска, онна массына лагынын бүрүнүнөн оңголубут памятниктер. Бременский музыканттар образтарынын скульптураны Хабаровск корот сүрүн кудугунүгө Сергей Пеньков салалтылак корот кудугунүктөрү аян тутан таарбыттар. Сорокун хоктор бебелериге рыкса туралларын көрөн төт бөлөк караарык кысып, колобур принцесса онна трубадур, королёна сыщык, Юсоро спойванна атаманша, этенне осел, ыт, коска ванна бетюк. Кенелер бары чугас-чугас туралар, ванна бременский музыкант мультфильм түгендерін көрдіріллер. Пушкин улысатын өттігер принцесса оны трубадыр оңғок сенен атчылар балғонтоларын тарыдар. Бұқы хуюга ордық тапталақтыр сөбілен қатысқа түйер өтюгесті ақтар. Оттан нұрот тапталақтыр аркалары ден атыңыр бит. Хабаровск корот келбер кийине кабылдар хабар тота кая бары Россия короту боларын курдук. Ленин болосаты келен турабыт. Ленин болосата болосатын история тата инчагы сөз агы хон сылтан Поповтин сири теңер кие саңа картыр хуйдогуттан сагаланар амбастан тенде 910 сетте хугадери Николаевск. Айдан аттагы абит бу болосат онтон тенде 905 сылгадери площадь Свободы ден көңөл болосата онтон тенде 905 сетте хугадери Сталин атынан болосат бола жибит. Ол кенне Ленин ата. Хабаровск корот Ленин атынан болосаты бетин ининен дойдурдунан самый улаханнартын биддестеринен болар. 1905-ни сылырдактан болосакка ордук болгомту уран корот самый кинсерин оңорулар. Онна топсаран берилер. Архитектор Мамешин салалталак үлөгүтүлөн 1909-гы сыллакка корот олок докторун уны гылжыттарын үрүлерге топсага кыргыбай болосат бар болбута. Корот келбер кин болосатын кыргыбай кыра улахан фонтандар кергетелер. Хабаровский корзулук доктору Чолан Бихи курдук айыннеттер, гылжыттар, сылжан сынданар өссө бир белие эрекке сер кистелен сирдактер. Айылга маанылабы туураты сирин карыстыр сыллак, табыгаа суок сууллак, мана таханын онны терге ыйынник белилерди суоктар. Ол дүрдүнөн манны кураты сирге сылжар багалак жон элбек. Хабаровский короттун агайык мүнөтү айынан келет бу курдук айылгага бар болот ияган онна эн иннигер Олыс үшігай қарттыына арылар. Лотастақ көл! Хабаровский корот аттығыр лотастақ көл берірі болбатақ.
ровны онна ритсы дендеремнелерге аттылырыгар бар көлдерге буманы себеккенеме көрек қосып. Оттын самай атырар керек үстілях лотостырдақ көл Галкинская дем болар. Хабаровская кораттан бары соғы 33 километр тейтшілях сірге күхі кенгаға кербет седақ керек үстілях рекіс местіғі доғы сынненыққа айлғылын алтығы қосып. Хабаровскайдан айынан келерге бары хуага 4-5 эре минуте айынды хуага барта асфальт солынан көбіс көнтіп келеген. Онына бу ча сүз метр курдук куханган грунтовый солынан масынын киран барынган. Бу манны барта бу ардах кенеттен суен кебе херебит. Индегенен сол соқ алихин аяқ метр хаты хамаган отчауына манны курдук керек өсті арылар. Көл кытылларынан әлбәқ кейірер ұллық сол тәлелі біт. Қая бағыр бұт өттіттен кейірен бұ кәрек үстіңі көрек қысып. Манны сынден атчылары Хабаровский тур фирмалара, оны тәңі чағынан гейттер, фотографтар да ғырытындыралар. Бұй үнәйі сөппәтін, кәқтібәтін тұғығар, сібәкке тұлылар, арылылар кемегер көлек олықтыр көрелдір қарайылар. Маннық үнәйіләк көлге сөтілер балықтыр көңілләнмәді. Бұ сібәкке арылылан баран, Үсірі суққа тұрар әбіт. Бары бір кемгі болбаққа қайдан бағар артылылар. Бір күн бұтуыны дағаны, арылылығы сібеккелері дағаны семеляк қорупқаларда көрек қызып. Хабаровский крайғы кәлбіт кеші қаян дағаны сылжықтақ бір жекте айылға көстіуіте ұраты кәрі сире бу лотостах көл болар. Бу лотос тенсибекке көл устасын тухары көрүнгү курдук олус кеңник таян үнөрөбүт. Лотос тенсибекке бете 105 метр үрдүктө 3 метрге тие угун сөптө, онна сибеккетин диаметри 5 сантиметрге тие улатар кыктагы бит. Олус дикти керек үстүлөк сир. Бүгүн уга келинге самай улахан дериң историялык кораттардан билдестерин устун сыртты бит. Хабаровский город бир самый керек үстілях город боларын умдыман. Онын қаяндығыны Хабаровскийе ағы көтімен, Хабаровский ғысыл джин, онына бұ кереместілерге әджен доғуя сындыны. Оттың беге салғы аямбытын тұтылыт. Ұғы келін регион бір самай ұлахан бай историялақ кейі әлбәққа үйерінер әлбәғы керексі көрір Хабаровский коратыттан тақсан салғы аян тұтабыд. Хабаровский корака кихи билен турар ана менен сыннына же келгенинен болун, доктор тастыры кытты болун эбетер ага нихен сылжарга олус тыбыгастак онна бу корака кихи үгүхү көрөнсөп. Аңардас корат ихинеги ытык сирдер, корат ихинеги картыскага түһөр көрөр истер эрехдер болбакка бу Хабаровский край айылгата онна ураты жикти национальный паркалары эме кихини ыңыраллары куялар. Аңардас эти лотостак көлбүттө болун, бу арагыны заповедниктер болун, кихи сылжан дуһуяр көрөр хиннанар онна үгүхү элбеги билер. Хабаровскийге хылжы кенниттен кихи бээти туспа хаддагара үйөрөр көтөр онна үгүхү билдим көрдүм ден астынар дуһуяр.